Bonjour, aujourd'hui, moi je suis Linandina. Aujourd'hui, je vais vous lire notre sixième calemboverbe des calemboverbes chinois. L'article est écrit et traduit de l'italien par moi, Linandina. Notre premier point est, premièrement, je veux vous remercier que vous me suivez. Et maintenant, on commence. Le premier point, c'est le sixième calemboverbe, c'est Jia fen jing guan zai, si yao mian za, ou bien si yao mian za huo shou zui, et si yao lian. Le deuxième point, c'est la signification de ce calemboverbe, c'est faire maquillage d'un homme mort avant de le mettre en cercueil. Ça veut dire sauver la face, entre guillemets. Certaines personnes, même sur leur lit de mort, se décorent encore afin de rester au mieux de leur forme. Ce calemboverbe est utilisé pour faire la satire de quelqu'un qui est en disgrâce ou qui a de quoi avoir honte, mais tente désespérément de se protéger, ou de quelqu'un qui s'efforce de dissimuler l'aigreur ou le scandale en se parant et en conséquence souffrant davantage ou en se sacrifiant en plus. Notre troisième point, c'est les caractères. Chafen, ça veut dire farder sur farder, poudrer sur poudrer. Jin, ça veut dire entrer, progresser, présenter, etc. Et guanzai, ça veut dire cercueil. Si yao mienza, ça veut dire tenir mordicus à son prestige, vouloir à tout prix sauver la face. Et huo shou zui, être dans une situation très pénible, avoir beaucoup à souffrir, endurer bien des épreuves. Et notre quatrième point, c'est l'utilisation dans des phrases. On l'utilise comme l'objet ou comme prédicat. Et, par exemple, je vais vous lire une phrase, exemple, où on l'utilise. 大门是要面子活受罪，因搞什么大工程，结果生产出来的产品卖不出去，造成很大亏损。Notre cinquième point, c'est l'utilisation dans des expressions. Il y a environ 5 ou 6 expressions, mais je vais vous lire le premier deux. 坚持是死要面子，好活受罪。Et notre deuxième expression, c'est 真是死要面子，活受罪呀。Notre sixième point, ce sont les expressions et proverbes très proches de signification en italien et en français, expliqué en français. En chinois, pour dire de respecter quelqu'un, on dit gei mienza, dare faccia, ou bien gei bieren liu mienza, ou yuan lian. Fare favore senza far perdere la dignità tua e del tuo superiore. Faire un faveur sans perdre la propria dignité et celle de ton supérieur. Jiao go bieren da chin mien, badare ai sentimenti altrui, veiller sur la face, ou veiller aux égards des autres. Tous ces concepts d'interaction sociale, de sauver la face et de la dignité sont encore en vigueur, liés avec la hiérarchie et bien plantés dans leur tradition. On parle des Chinois. Selon ces traditions, chacun doit se comporter en fonction de sa propre position. Le rôle social peut changer, mais la relation hiérarchique doit être maintenue. Ce concept écrit de Confucius est très important aujourd'hui, en particulier dans le monde des affaires chinois. On croit que si tout le monde garde sa place, il y aura harmonie et stabilité,
dans la société et dans l'État. Toutes les expressions suivantes sont synonymes. Je vais vous lire quelqu'un. Ai mienza, iau mienza, bao chuan mienza, yo lien mien, yo mienza, lien mien, sao lien, etc. Essere molto preoccupato di salvare le apparenze, voler salvare la faccia. Se préoccuper beaucoup des apparences, dare troppa importanza al proprio onore, faire attention à sa réputation, être sensible à sa réputation, se piquer d'honneur, tenere a salvare la faccia, chercher à ne pas perdre la face. Pour perdre la face, les expressions sont diu lien, perdere la faccia, perdere la face, essere disonorato, essere infamato e i sinonimi seguenti. Diu mienza, diu chou, diu ren, diu reng. Perdere la propria dignità, perdre la dignité et avec la même signification. Il y a diu ren bai sin, littéralement, ça veut dire perdre la face et être déçu. Diu ren sien che, perdre la face en cette vie. Diu ren bai sin, perdre la face et être malchanceux. Diu ren sien yen, perdre la face et essuyer une humiliation. Et sao lien, balayer la réputation face visage. Ok, les expressions comme Genshe diu chou signifie en italien que vergogna et en français c'est vraiment perdre la face, en exprimant une arrogance ou bien un mécontentement. Shen bai min lie signifie perdre la faccia et la réputation, perdre son rang et sa réputation, se perdre en laissant derrière soi un triste renom, homme discrédité, homme fini. In senso figurativo, portare rovina e vergogna su di sé, essere completamente screditato. De la peur de perdre la face, paura per perdere la faccia, pas diu mienza, qui nous fait détruire la face de quelqu'un d'autre. Chi po lien pi, latéralement déchirer, briser, détruire la face. Et ça vient de nous mettre contre la mise en piété. Fan lien wu chin, et fan lien pour ren, ou bien fan lien wu chin, se retourner contre un ami et sans sentiment. Et alors, on est dans le champ de l'ennemi, un ennemi sans honte. Se puyao lien, se pi lai lien, ne pas connaître la honte, être totalement éhonté. Lao puyao lien, âgé et sans vergogne. Ho lien pi, faccia tosta, impudent, éhonté. Et avec la même signification, on peut dire hao da lien. Quand on arrive de faire des méchancetés sans vergogne, mai lien, mai c'est du vendre, vendre la face, mais l'expression mai lien pour mai shen, intrattenere i clienti senza vendere se stesso, ça veut dire vendre la face et ne pas vendre le corps. Après avoir fait les choses impardonnables, on sent la vergogne de voir les autres. Wu lien, dien ren. Vergogna per vedere l'altra gente. Regno lien, shu yo pi. Questo è un detto che vuol dire l'uomo ha la faccia giusto come l'albero ha la corteccia. L'homme a une face juste comme un arbre a une écorce. Meio lien pi est égal à mei lien, mei pi. Ces deux synonymes vont dire ne pas avoir un peau sur le visage, ne pas être sensible, non avere la pelle sul viso, non c'è viso e neanche pelle. Et maintenant les deux antonymes. Mei tou, yo lien, à la testa, à la faccia, avoir la tête, avoir le visage. Mei tou, mei lien, non a testa, non a faccia, sans tête et sans visage. L'expression lao lien est une forme de la modestie d'une personne âgée.
vecchia faccia, mais attention, la deuxième signification c'est lao liempi, que ça veut dire senza vergogna, peu susceptible, sans vergogne, effronté, impudent. De la richesse de ces expressions ci-dessus, liées à la face, visage, dignité, etc., on peut comprendre comme ce phénomène est important pour les gens et surtout pour les Chinois. Je vais vous mettre le matériel dans les commentaires. Ainsi, vous pouvez les ouvrir et lire avec moi pour voir les caractères. Et maintenant, je vous souhaite une bonne journée et au revoir.